Wid yuɣen tanumi ttwalin-aɣ deg wahil n Berbère Télévision, azul, ansuf ɣer tedwilt Wi bɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Tikkelt yezrin neǧǧa-tt s usefru, nessegra-t-id, tura ad nuɣal ɣur-s ad t-id-naru. D wamek ad nebdu tamsirt. Ihi, nenna-d deg usefru iɛeddan, ay nnan d way nnan, adlis wa deffir wayeḍ. Ula akken tidet ur tt-ufan, yal wa s tidet-is yeɛreḍ, ma d tidet deg ubrid ussnan, d tin ara k-yekksen illeḍ. Ay nnan d way nnan, ay nnan d way nnan, adlis wa deffir wayeḍ. Adlis d taktabt, adlis wa deffir wayeḍ. Wa deffir wayeḍ. Ula akken tidet ur tt-ufan, ula akken tidet ur tt-ufan, yal wa s tidet-is yeɛreḍ, yal wa s tidet-is yeɛreḍ. Ma d tidet n ubrid ussnan, d tin ara k-yekksen illeḍ. Ma d tidet n ubrid ussnan, ussnan lmeɛna-ines abrid n tmussni, abrid n tussna, tussna c'est la science. Ma d tidet n ubrid ussnan, d tin ara k-yekksen illeḍ. D tin ara k-yekksen ara k-yekksen illeḍ. Illeḍ d aɛeqqa i d-iteffɣen nnig tiṭ, yettcuffu, yettɣummu-d tiṭ, yettḍurru ɣef tmuɣli. Wagi d asefru i d-neǧǧa tikkelt-nni yezrin, ad nuɣal ar temsirt n wass-agi. Ad s-d-alseɣ taɣuri, ay nnan d way nnan, adlis wa deffir wayeḍ. Ula akken tidet ur tt-ufan, yal wa s tidet-is yeɛreḍ. Ma d tidet, ma d tidet n ubrid ussnan, d tin ara k-yekksen illeḍ. Hata usefru. Tura ad nuɣal ar temsirt n wass-agi, ad nemmeslay ɣef wayen umi neqqar tanɣit. D acu i d tanɣit-agi? D awal ahat, zemreɣ ad d-iniɣ tuget ur t-ssinen ara. D ayen yeɛnan tlata isekkilen, ad d-nemmeslay fell-asen. Tanɣit d awal i d-yekkan, yella di teqbaylit, ineɣ. D acu i mi neqqar ineɣ? Atan degmi. Degmi-nneɣ tettqarib taɣect, akka tella taɣect-nneɣ ɣer deffir, deg wakken ifuk yiɣes-agi, ɣer deffir d aksum, deg ineɣ, neqqar deg ineɣ. Tanɣit, terza d ayen yeɛnan imesli neɣ asenḍeq n tlata isekkilen. Tlata isekkilen i terza tanɣit. Yella usekkil ga, asekkil ga, yella usekkil ka, yella usekkil ɣa. Tlata-yagini d tanɣiyin, d tanɣiyin d isekkilen i nessenḍaq deg yineɣ. Ma d-nini ga, deffir yimi, ɣer tama-agi n deffir n yimi i t-id-nessenḍaq. Ma d-tiniḍ ga, gar-ak d yiman-ik ad tfaqeḍ belli tesxedmeḍ yiwen weḥric deg yimi-k, atan deffir-ina, qqaren-as ineɣ. Ka, kif kif, ka akked ga d ljiran. Wa deffir wa, deg yiwen umḍiq i ten-nessenḍaq. Ɣa, kif kif. Ad d-tiniḍ tura ɣa, ad tḥusseḍ belli yella wacu i iḥerken ɣer tama-agi n deffir n yimi-k irkelli. D isekkilen-agi-ni i d tanɣiyin. Tira-nni n zik, uqbel akka nseddu tira ɣer zdat, nbeddel kra n yilugan n tira, zik isekkilen-agi yesɛan n tanɣit ttwanṭaqen, nettḥussu am wakken ikeččem-d daxel-nsen usekkil wa. Asekkil wa. Ad nefk imedyaten yiwen yiwen ɣef usekkil ga, amedya. Mi ara d-nini agni. Hata amek i nettḥussu i ususru-ines. Ag. Ni. Nettḥussu am akken yella wa deg ususru. Zik ttarun-t akkagi wa-yagi-ni. Llan kra ad t-id-arun, ad t-salin wa-yni ɣer tama ufella. Agni, ad ixdem wa d amecṭuḥ ɣer tama ufella. Akkagi. Di tira tumrist n tura yuɣal ulac wa-yina. Ad taruḍ kan akka. Asenṭeq ad t-id-tessenṭqeḍ agni, d acu kan, ur tettaruḍ ara wa-nni, ur tettaruḍ ara. Xaṭer ur yesɛi ara azal, ur yewwi, ur yerri. Llan wid yessenṭaqen agni, llan wid ad ak-yinin agni. Llan imedyaten nniḍen. Ka, neɣ ka, d ka s umata. Mi ara d-yini yiwen aker, nettḥussu daɣen am akken yella wa deg ususru. Aker, mačči aker. Di tira tumrist tamirant n tura, nettaru kan akkagi. Akkagi i yettwaru. Aker, ad t-id-tesneṭqeḍ aker. Kif kif isem-nni amakar. Ma tenniḍ-d amakar, ad tḥusseḍ am akken yella wa deg ususru. Maca tira-ines ulac wa, ad taruḍ kan akka deg ususru, ad t-id-tesneṭqeḍ amakar, ma di tira ur tettaruḍ ara wa-nni. Ad d-iqqim umedya n ɣa, daɣen kif kif. Ɣa, ma ad d-nini ccɣel, ccɣel, ɣef umedya ɣef ɣa, mi ara d-nini ccɣel, nettḥussu am akken yella wa deg ususru. Di tira, ad naru kan ccɣel. Llant kra n temnaḍin qqarent ccɣel. Nniɣ-t-id, wa s-d-alseɣ. Amedya, Ayt Mangellat, di temnaḍt-nsen, ma yettɣenni, yeqqar ccɣel, yeqqar ccɣel, ccɣel. Hatah. Ulac wa-agi deg ususru. D tagi umi neqqar tanɣit. Tanɣit d ayen yeɛnan asekkil-agi ga, ka, ɣa. Nessenṭaq-iten deg yineɣ. Aṭas n wawalen ideg llan, nettḥussu am akken yella wa deg ususru, yili netta wa-nni d asusru kan, di tira ur yettili ara. Ha-tt-an temsirt n wass-agi, ad tt-nessegri s usefru. Wagi d asefru n Ayt Mangellat dɣa, ɣas, arut-tt, ɣas yugi wul neɣ yebɣa, ula ayen nesɛa gar ifassen. Ɣas yugi wul neɣ yebɣa, ula ayen nesɛa gar ifassen. Ɣas yelha wayen nmenna, d acu ara t-id-yessasen? Ɣas yugi wul neɣ yebɣa, ula ayen nesɛa gar ifassen. Ɣas yelha wayen nmenna, d acu ara t-id-yessasen? Lehmum ur ɣ-zgilen ara, neḍmeɛ kan ad ifsusen. Ad nqabel ma nezmer i kra, ma ulac ad nidir yis-sen. Lehmum ur ɣ-zgilen ara, neḍmeɛ kan ad ifsusen. Ad nqabel ma nezmer i kra, ma ulac ad nidir yis-sen. Ad s-d-alseɣ tikkelt taneggarut. Ɣas yugi wul neɣ yebɣa, ula ayen nesɛa gar ifassen. Ɣas yelha wayen nmenna, d acu ara t-id-yessasen? Lehmum ur ɣ-zgilen ara, neḍmeɛ kan ad ifsusen. Ad nqabel ma nezmer i kra, ma ulac ad nidir yis-sen. S wakka i d-newweḍ ɣer taggara n temsirt, sya ar tamsirt d-iteddun, ǧǧiɣ-awen tazmert, tumert, d wayen akk yelhan, icebḥen, izeynen, ẓiden di tudert, ar timlilit.